Tipra Mothani Supremo Bubagra Pradyutni kok naya hinkheno abo Bubagrano thapra rwmani bai baksano. Hamjakya 43 Korbuk ST constituency ni lukurokno khobwi 43 Korbukni MLA Tiprasa Accord Village Committee ni chongmari 125 Amendment Indian Constitution no rwgwi dati dati samungo phnangnani. Bahai khe 14 November ni salmari o Tipra Motha Party ni wngwi haste Tripura kupulungno hohom dodom khlaiwi kaitham sanmungno rwgwi haste Tripura kupulungno dal bidal block ono borok burung burung khlaiwi kaisa hwnkhe Tiprasa Accord tei kaisa hwnkhe Village Committee ni chongmari tei kaisa hwnkhe 125 Amendment Indian Constitution no rwgwi dati dati samungo phnangnani. Phiyaba haste Tripura o dal bidalo hohom dodom khe nukphano nukliya 43 Korbuk ST constituency o. Bahai hwnkhe obo chwng hwnwi mano Korbuk amchaini lukurok chajakya. Tiprasa Accord Village Committee chongmari khlainani bagwi no khobwi 25 Amendment Indian Constitution no rwgwi dati dati samungo phnangnani. Korbuk sub division o kainwi block, kaisa khe Korbuk RD block o tei kaisa hwnkhe Silasori RD block o o sanmungrok phanjakha. Baino kisa Korbuk RD block o khwk wngkha hwnkhe khorok bachi siminse wngano tei Silasori RD block o hwnkhe bebagwi hamra eba kheba 300 swk se wngano, abo phiyaba Korbuk sub division ni police ni record no rwgwi se. Koktwmani bisingtwi kaisa kaham kheno sai mankha, 43 Korbuk ni MLA Sanjoy Manik Tripura bo a kaitham sanmungno sanwi nukliya Korbuk RD block o bo ahaino Silasori RD block o photo siminno kaisa jagao bujakmani nukkha. Phiyaba haste Tiprasarokni bagwi kaitham belai kheno nangmani Bubagrani twidulmung bai abono khoroksa Tipra Mothani MLA wngwi bwkha bai samung tangmani nukjakliya. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, Tiprasa Accord Village Committee chongmari no khobwi 125 Amendment India Constitution no sanmung no torjayagwi Dumbur Melani bagwi Dumburo meeting thangnani se kotor kuk MLA ni hwnwi koktwmani bisingtwi sawi mankha. Korbuk RD block o Tipra Mothani Korbuk RD block o BDO ni thani deputation rwthani kwrwi no kwrwi MLA Sanjoy Manik Tripura, Silasori RD block o bo kwrwi. Chini MLA Sanjoy Manik Tripura bo thaha Silasori block daio. Lai chini EM Doli madam tongo, bo thaha Omorpur daio. Lai chwng iro je block president, district ni president, secretary, lai TWF ni president, nini youth ni president, ar chwng oro joto chini senior leader, ang chwrwngni bumung kaisa niya, isono sawi, chwng jotono mili iro chwng tini deputation khai rwkha Korbuk. Phaidi patimungno rwgwi Korbuk sub division ni president Jonomoni Tripura, Tripuri Khorang bai kokdon bisingtwi kwrwngjak, boni bisingtwi no sai malayano. Puila swkang block president Jonomoni Tripura no lamsu Tripuri Khorango borom gwnang kisa sini muchukmani halai chwng to tini nungha Korbuk block no khobwi haste Tripura kupulung kwbangma jaga no kwrwngtham sanmungno sanwi block deputation rwlaimani. Sini muchukmani tini noknobo Korbuk sub division ni president rok ongwi Silasori RD block o deputation rok rwlaiha hinwi khanago. Barai rok khe buru rok wnglaijak lai kisa chwngno sai khna rwgadi. Ang puila bar khe khasok hai yapharo. Tini je ang daito manmani Silasori RD block o. Chwng tini prai 700 800 rok kanai borok. Tini atta bisi o. Atta bisi de 700 800 borok kanai. Borok kabang khai chwng tini deputation rwlaima aat jon protinidhi twi chwng. Jora go suru suru tong deputation rwlaimani jora go nongni. O, i jaga o ang tongo. Chini MLA bo thangwi phua, rally jora thai manjakha. Erpore bini korbo tongo, bini loge loge aro bini titomo kaisa meeting tongmani bagwi bo emergency ma thangkha. Just chwng block hamnai rok hai ang nijoso hapha. Halai ani logi o Surojit Marak bo hapha. Erpore chini Gorakapa sub zonal ni chairman kaisa, vice chairman kaisa hapha. Ani irini, chini irini je daityo manjak kaisa tongo, Tushar Kanti Tripura senior leader. Erpore Molin Jamatia borok manjaha, YTF rok manjaha, i jaga dai. Haponi takhuk tei bukhurok, oro kaisa belai kheno swmung kotor. Tipra Motha Bubagra bai twiduljakmani bisingtwi haste Tripura kwplwng 14 November haste Tripura kwplwngno o kaitham belai kheno Tiprasarokni bagwi nangkukmani hwnwi deputation rwlaio. Bopti hai khlaiwi Korbuk sub division ni MLA borom gwnang Sanjoy Manik Tripura a kaitham sanmungno important riyawi kaisa Dumbur Mela ni committee no important rwwi deputation no sak baithangni yak bai yapharliya ba obo belai kheno lachima singsa tei Bubagra Pradyut ni khangaro thapra rwmani kwlaio MLA Sanjoy Manik Tripura. Tipra Mothani Supremo Bubagra Pradyut ni kok naya hinkheno abo Bubagrano thapra rwmani bai baksano. O kokno rwgwi norok tamo uansuk haponi Tripuri takhuk tei bukhurok chini comment box o comment khlai di.